Oke, kali ini kita akan coba ganti konektor cas Vivo V15 guys ya. V15 ini sudah dibongkar ya. Jadi saya sudah bongkar tadi, sudah dibongkar. Jadi ini untuk konektor Vivo ini V15 ini bisa dilihat seperti begini ya, dia punya perangkat di sini lem. Jadi kita akan coba kostum ya, gantikan ininya saja, tidak ikut papannya guys ya. Oke, ini yang perlu ininya dihancurkan dulu ya teman-teman ya, lemnya. Jadi ini biasa Vivo ininya pakai lem, jadi di konektornya ini anti airnya ini supaya lebih ini. Jadi kita hancurkan dulu. Ini agak perlu kehati-hatian ya teman-teman ya, jangan sampai jalurnya yang ini rusak, jadi perlu kehati-hatian. Jadi selanjutnya yang begini bisa langsung di blower ya. Jadi dia ini untuk ininya sudah kelihatan ya, untuk kakinya ini teman-teman bisa lihat. Kalau misalnya kira-kira kurang boleh diinikan ya, penting ini dia punya pelindung ininya ya, dihilangkan dulu, dibuang dulu semua. Jadi ininya dilindungin ya guys ya. Ini dia punya mic, ada IC di sini agar IC-nya tersebut tidak rusak ya. Jadi ini dia ya. Jadi lem-lemnya juga sudah terangkat ya, yang lamanya nih bisa lihat. Jadi ini yang diganti. Lalu ini saya akan ambil ya, ini akan saya coba pasang ke sini karena ini hampir menyerupai ya. Sebenarnya ini bukan konektornya, ini cuman hampir menyerupai ya. Jadi ini kita coba ambil ya, kita gunakan. Semenjak corona ini guys, kita cerita corona guys ya. Corona ini mempersulit perekonomian kita guys ya, termasuk dunia servis menyervis guys. Jadi orang sepi pekerjaan, apa-apa sepi ya, semua sektor. Iya guys ya, jadi kita juga turut merasakan nih efek dari corona ini guys. Semuanya sepi, ini servisan juga sepi guys. Jadi buat teman-teman yang tukang servis juga pasti merasakan dampaknya guys. Pasti merasakan bagaimana. Iya guys, yang biasanya dapat 100.000 jadinya 5.000 guys. Jadi ini ceritanya ini punya judul kostum guys ya, kostum konektor cas Vivo V15.
karena konektor ini papannya kita mengharapkan masih menggunakan yang originalnya ya. Jadi tetap kita gunakan papannya yang original, kita tidak mau gantinya yang baru dengan yang KW-KW-an karena kualitas itu sangat beda. Jadi kita usahakan masih yang originalnya kita pakai ya. Jadi apabila teman-teman yang punya seperti begini bisa mungkin menerapkan ya. Jadi ini sebenarnya bukan di konektornya, cuman di kostum aja ya. Oke guys, jadi penampakannya seperti begini ya. Jadi penampakannya seperti begini. Kita solder dulu guys. Kakinya pinnya belum. Oh nih, sorry guys, kaca pembesarku lari guys. Dia punya kaki guys. Oke, terus kakinya ini di. Oke guys ya. Jadi kakinya perlu dirapikan lagi ya, karena fisiknya ini tidak sama, kerapatannya berbeda ya, maksudnya ya, jarak kakinya itu berbeda dengan yang aslinya. Oke teman-teman, jadi penampakannya seperti begini ya, seperti begini ya. Penampakannya sangat bagus ya, lumayan lah, karena masih menggunakan part originalnya. Kita pertahankan originalnya guys ya. Lalu setelah ini kita ukur ininya ya guys ya, tegangan yang masuknya. Kita bisa setel di di 10 volt di 10 volt, lalu kita ukur ini ya. Apakah oke guys, teman-teman bisa lihat itu ada di menunjuk 5 volt ya. Tegangan cas saya 5 volt ya. Oke. Jadi tegangan cas saya 5 volt, jadi outputnya adalah 5 volt. Oke. Jadi ini sudah oke. Untuk lebih pastinya kita tes ke ponselnya langsung guys ya. Untuk pastinya kita tes langsung ke ponselnya. Jadi HP-nya ini ya, Samsung. Sayang salah ngomong guys, sorry guys ya, belepotan guys, ribut. Ini kita jangan sampai, ini dia agak rapat ya masuknya ya, karena ini kan sudah paten, jadi harus betul-betul presisi masuknya ya. Beda dengan konektor cas lain ya, ini kan dia harus betul-betul presisi agar bisa masuk ke lubang ini ya. Panjangnya sih sama, cuman dia kemiringan, sudut kemiringan bagian atas ini ya, bagian atas ini dia agak pipih ya. Ini dia kan sejajar nih datarnya, ini agak pipih nih. Jadi kita coba agak paksakan ya. Ini kita coba dulu guys ya, mudah-mudahan berhasil ya. Oke guys,
bisa dilihat ini sudah ada lambang petirnya. Wah. Oke, masuk guys. Jadi ini sudah berhasil guys ya. Bisa dilihat saya punya ampere ya. Ini ampere cas saya naik di dia poin di nomor 1 ya. Jadi ada di 131,3 ampere. Jadi ini sudah baik, sudah bagus ya guys ya. Jadi ini sudah bisa. Oke. Jadi begitulah teman-teman ya caranya untuk kostum konektor cas Vivo V15 ya, Vivo V15 agar kostum agar mempertahankan keoriginalan papan ini tersendiri, papan HP-nya ya. Jadi jangan ganti, karena yang ganti biasa yang baru dijual itu KW-KW biasa bermasalah audionya guys. Oke, sekian dulu video dari kita. Klik like, subscribe, dan komen banyak-banyak guys. Ya, boleh tanya jawab juga. Ya, buat teman-teman yang nonton, sehat selalu. Oke, bye bye.